Nüüd on Maksim Lipin Sillamäe Kalevist. Sim, mäng oli tasavägine. Oskad sa öelda, mille taha see värava löömine teil täna jäi ja miks teie siit võiduga täna ei lahku? No, mina ei tea. Olid momentid ja mul oli umbes, ma ei tea, viis momentid, aga ma ei tea. Ma lihtsalt ei löönud väravat, et oli trahvilöök oli ka, aga väravail on hea reaktsioon. Ja olid momentid ja meie jaoks oli see oluline mäng ja me täna kaotasime 3 punkti, mis pidime ära võtma ja aga kahjuks, et võtsime 1 punkti, sest no sellega me ei ole rahul tegelikult, et ise ei ole rahul ka. Nüüd Sillamäe on olnud tavaliselt selline väravaid lööv meeskond. Hetkel on seis selline, et teist on vähem vaid löönud Tammeka, Pärnu ja Tarvas. Millal hakkab Sillamäe väravaid lööma ja kust need väravad peaksid tulema hakkama? No mina loodan, et tuleb järgmine mäng ja realiseerime oma momentid, trennime ja harjutame trennides ja ma loodan, et järgmine mäng tuleb paremaks. Ehk siis Narvas on korralik lahing ja tahate Ida-Viruma tiitli või kuningatrooni endale võtta? Muidugi jah, et mängime järgmine mäng Narvaga ja seda kindlasti vaja ära võtta, et tuleb huvitav mäng. Ja eelmine mäng oli 6 väravat ja mina loodan, et praegu me lööme väravat ja ei lase ise ka, et võidame seda mängu ära. Aitäh sulle kommentaaridest, edu!